Rêz û silav arasteyî hewa bin bînerên hêja bînerên kenalê Badînan saet xweşhalên ku dê xelekê katî de ji bernameyê êvara Badînan em hatîne xizmeta hewayên berêz. Hîvya yekê ku ew babetê di vê xelekê de me bo amade kirî bibite cihê rezemendiya û em bişên xizmeta hewayên berêz bikin. Azîzan babetê me yê evrûke dê girêdabî bibe karûbarên karûbar û stratejiyên pêşmergeyê di berokên şerî de. Bo vê mijarê jî me mêvandariya zor berêz Emîdê Yasayî Emîdê Yasayî Bijar Ubeyd kiriye cêgirê Rêveberiya Riştekan. Mamosta tu bi xêr hatî. Gelek spas kak Têlî. Zor spas. Mamosta eger destpêkê em pisyar bikin vekêşana hêzên pêşmergeyê dîtina te çawa ye? Gelek caran em dibînin ku hindek dibêjin ev e tektîk bû hincek hindek jî wisa nabînin. Boçûna te li ser vekêşana hêzên pêşmergeyê çi bûye? Belê. Berî her tiştekî kak Têlî rêz û silavet min bo hemî hevalêt pêşmergeyê li bereyê cengî heqîqet înşallah dê her serkeftî bin. Her wisa rêz û hurmetan bi wan xêzana wê endamek ji xêzana xwe kirîne qurbanî bo xaka Kurdistana pîroz înşallah cihê wan behec bitin. Em zor ne pisyara te. Heqîqet em çên bêjin mesela em çên bêjin zivrîna pêşmergeyê tu çê bêjin tektîk jî bû tu çê bêjin ne tektîk jî bû heqîqet. Çunkî hindek ewamilêt coğrafî li wê re tesîr lê kirin û hindek ewamilêt ew ê wekî dibêjin waqi'il hal bo nimûne. Minteqa Şingarê pêşmergeh çawa sehib bû? Pêşmergeh sehib bû mecbûr bû sehib bû. Heker tu sehke stratejîya coğrafîya te Şingarê dewr û berê te Şingarê hemî gundê ereban in. Mealesef wekî dibêjin bedaxewa erebê tu wê minteqê xiyanet li pêşmergehî kir. Yanî wekî tu dibêjî xencerek li pişta pêşmergehî de. Çawa DAIŞ hate Şingarê de ew erebê tu wê minteqê hemiya çek rakirin bi ziddî pêşmergehî û tensîq gel DAIŞ kirin. Rêka pêşmergehî heta biçite Şingarê vê tu wan gundê ereba re biçit. Gundê ereba hişta pêşmergeh Şingarê de û berî dest bi însîhaba xwe bikit wan alayê dewleta îslamî rakirin û tensîq gel wa diyar e tensîq hebûn gel DAIŞ. Li vêrê gelek cih daxiye. Ma'al ilm hikûmeta herêmê gelek dehma wan ereba kirî di wextê nexweş de, di zirûfê nexweş de. Rêka dayî bête di herêma Kurdistanê de gele ca pazê xwe yê înayin, gele ca yanî hurmeta lê girtî, rêza lê girtî. Yanî bedaxa ev tişte çêbû. Ew sebebek bû pêşmergeh yanî wek min gotiye te tektîkê ji ne mecbûr e dê çi ket? Yanî dewr û berê tu hatine girtin. Dewr û berê tu hatine girtin. Ya divê DAIŞ'ê sîlehek kete destî de. Sîleheke gelekê qewî kete destî de yê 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 fetakî Emrîkî yê ceyşa Iraqê. Bi wî sîlehî hate cebheyî de. Esna bijme te kêmtir xemî li pêşmergehî jina bû. Hebû heta raddekî. Îhtîmala rêkxistina pêşmergehî di wê mantiqê de ne li astî pêwîst bû. Heqîqet yanî xeletiya di nav rêzê pêşmergehî de. Bes esbabê mewziî yê di mantiqê tesîrek gelek lê kirin. Zaîden sebeb nuqteka muhîm jî ka heye di vê rê de. DAIŞ geleka zîrek e bi herbê şeware. Yanî xibreya bo çêbûyî. Netîce di şerê tu wê de li Sûriya li wê minteqê de xibra herbê şeware abê çêbûyî. Pêşmergehî ew xibra herbê şeware ye. Îzen tu çi bêje tektîk bû da xwe ji vê qeyranê bîn te der û tu çi bêje ku wekî çu heldî jî nebû. Heqîqet yanî tektîk bû ne tektîk bû. Belê. Mamosta tu nabînî ku di vê rê de li van salên borî de ku hikûmeta herêmê û Hêzek wisa çêkiriba ku wekî cenabê te amaje pê kirî ku pêşmergeyê me di herba şewara de şarezayê nîne. Tu nabînî tu bi girîng nizanî ku heta vê gavê me jî hêzek wisa hebe ku di herba şewara de şiyaba şerî li dijî van çekdarên DAIŞ biketin. Belê ez jî li gel te me. Gelek caran sihbetê wek heval dikin li wizaretê li gelek erdê dî jî ne resmî jî em dibêjin xwezî me sê çar lîwayek heban meselen yê di quwat xasa yê di miderreb ban meselen di vê fetrê de firêkiribane ji derve ev dewletê di mutetawir eskeriyan yan xebîrê di wan înad be newêrê tedrîb em jî li gel hindê ne bes yanî wez'ê wizaretê jî kes nizantiye çawa ye yê dîrî wizaretê nizant wez'ê wê çawa ye wizareta me eve çar eve çû di sala pêncê de ya bûye wizareta yekgirtû di navbeyna berî nû ket navbeyna partî û yeketî de bû nû ket navbeyna teqrîben Hemî ehzaba ye, nîne temiya teqrîben yê tê de heyîn. Wez'ê wizareta me ew mîzanî ewa pêtêvî bo van tişta heta vê gavê nîne. Heqîqet bila mirovê waqeî bit, yê munsif bit di heqê wizaretê de. Ev tişte jî daîmen bi îmkaniyatê berfireh çêdibin. Ez ji gel te me. Lazim e ew tişte be. Bes bilmuqabil me çend lîwayekê çêkirîn. Lîwayek mişterek me yê çêkirîn heta vê gavê li menteqa Duhokê ne, li menteqa Hewlêrê ne, li menteqa Kerkîkê ne. Û bernamecek hebû yê dîr, yê dîr û dirêj, îhtîmale ceyş pêşmerge hişta hat ba tetwîrkirin. Bes ba bedaxa û ev zerfe bi ser me ve hat, heqîqet. Mamosta gelek cara em dibînin ku ev hêzên pêşmergeyî gelek ji wana genc in û heta vê gavê jî çi tedrîpê nehatîne kirin ku bişin berevaniyê ji Herêma Kurdistanê bikin. Dibînin ku di vê gavê jî di heta nûkê jî de ev tête damezrandin li Wezareta Pêşmergeyê tiviya Emrê wî ji 25 ê neborî bîtin ku û ev têne damezrandin jî wekî min. îşaret bide ku bêyî hîç tedrîbek bihête kirin. Tu dibînî ku ev e dişên berevanê ji Herêma Kurdistanê kin? Tu zanî kak Telî, ne ku ez nabijime te neşên, dişên. Bes heker aliyeteka tedrîbê ya dirist hebit, bernamijekê tedrîbê min te kamil hebit, dişên ebû neşên, ew ji ku wekî her xelkekî cihêl e bi hemî taqatê xwe ye û yê li bîdayeta emrê xwe de. Bes ez bi reya min mulahezeka wek mulahezeka şexsî ser vî bate ya şexsî ew gelek car dibêjim ji qenaetem heker tecnîda îcbarî veba. Tecnîda îcbarî, tecnîda nîştîmanî hat be vekirin her kesekî emrî ba 17 sal, 18 sal, salekî xizmeta miletê xwe kir be yan du sal yanî zimnî hindek siyaqatê di qanûnî di rêka perlemanî de qanûnek hat be teşrî'kirin ev xelke berdewamî da xizmeta pêşmergehê kir. Zayden gencê me jî da hest me mesuliyetê kin. Maalesef gencê me vê gavê hest bi mesuliyetê nakin. Em xwe dizanin em hemî xelkê vê manteqê ne. Gencê me genceke yê vê gavê rabûyî di xweşiyê de û nexweşî nedîtiye. Li dewletê alemê hemiyan tisehke. Hemiyan tecnîda hey. Li Iraqê hebû berî hingê. Bila bikine tecnîdek ya maqûl, fetreka maqûl, fî sebîl em şexsiyetekê bi wî gencî çêkin. Sibehî wextê Herêma Kurdistanê xwedênek dikefte di qeyranekê de resen dê gazî wan quweta kin, ev quwetê li ber dest, dê me berdewamî quwetek hebitin. Ev tişte gelek caran me yê gotî. Ez li wê qenaetê me, dê misteqbelî ev tişte, qenaeta min a şexsî teb'an, dê misteqbelî ev tişte ê te cêbecêkirin. Belê. Mamosta vego vekêşana hêzên pêşmergey çend kar tê kirin bi dîtina te li ser miletê bi giştî hebûye? Kak Delî. Hinde cara dê mirovê sarîh bit. Belê. Sarahet daimen tiştekê baş e û wekî dibêjin eger tu yê sarîh wî tu dê şeyî mihaleja extayê xwe jî key. Belê. Rast e. Insîhaba pêşmergeyî kar tê kirin hebû. Ser menewiyatê xelkî. Belê. Li xelkê Duhokê bi taybet em xelkê Duhokê ne. Xelkê Hevlêrê ji nefsê tiştî. Dît pêşmergehe şingarê sahib bî yanî insîhabeka yanî wekî dibêjin bi kîlometra bi dehan kîlometra hate bo piştê. Xelkekî ji ya gulê bû DAIŞ minezemeka îrhabî ye, minezemeka serbirîn e. Netîcê van klîpê vîdeoya de derdikevit û înterneta de derdikevit yê serê xelkî dibirin. Îden îrhabeka bo xelkî hatiye çêkirin. Xelk tesîr li xelkî kir ena bijme te nekir. Tu wê merhelê de berî heyvekê. Bes piştî hingê pêşmergeh zivrî. Pêşmerge careka dî zivrî mewaqî'ê xwe yê bergîriyê wê dîfaî qewî kirin. Belê. Noke pîç pîçeyî çit bû pêşewe, noke xelkî ew qeyrana berî li dev xeyrkî ya nefsî ew tirsa li dev xelkî berî noke nemaye. Ez miteekidim im nemaye. Vê gavê ya bûye tiştekî tebîî li dev xelkî. Belê. Mamosta tu dibînî ku ev girte vîdeoyên çekdarên DAIŞ li ser torên civakî belav dikirin tenê bo tirsandina xelkî bû? Kak Telî, DAIŞ bi xwe çi ye? DAIŞ bi xwe eslen minezemeka îrhabî ya mutewehhiş e. Gayeta wê bes ew e îrhabê bi kar bînit da biçêt armancê xwe bi kar bînit piştî hingê. Wextê serê êkî dibirit ser televîzyonê, manê dişêt wî bikuşt bi xêr rêk, dişêt telqekê lê de, dişêt gele rêkê dikuştinê tê bê bi vê îrhabê kuşt. Bes wî gayeta ji vê îrhabê heye. Wextê wê îrhabê diket, berî ew emeliyeka hicûmî biket. Xelkek dibêjit wila ve DAIŞ hat diyarê di serê me hemiya biritin. Yanî gayeta wê îrhab e. DAIŞ bi xwe jî kak Têlî, DAIŞ tu şey teşbîh keyî şerîkeka emnî. Şerîkeka emnî muhîm nîne bi wê. Ka kê dê wê ka kê dê wê şerîkê tecîr ket û bi tekîrê ne muhîm e û çawa bit ne muhîm e. Muhîm heqê wê bide tê. Yani şerîkeka emnîya mueccer e bo ecindit xaricî. Vija bo wê ne muhîm e. Ev rûke li Iraqê bi Subeyî dişte Sûriye îhtîmale biçite Urdun biçite xêr er. Elmuhîm kî dê pitir para de tê, kî dê pitir îhtîwa wê ketin. Lema ez bi xwe teşbîh dikim bi şerîkeka emnîya mueccer Ne muhîm e hedef li kî de ev çawa bitin. Belê. Mamosta li vê rêkê bêne ser stratejîya hêzên pêşmergeyî. Çi stratejî şer dijî çekdarên DAIŞ dikir? Pê stratejiyeta pêşmergeyî ya halî bi qenaeta min stratejiyeke geleka hekîm e. Ya hekîm e. Yanî wekî dibêjin pêşmerge heta berpê xwe nebînin xitwekê nahavêtin. Netîcê xibra û ev tecaribê berî nûke bo çi bûyîn gelek erda meselen pêşmerge da çitin da tûşî hindek kemaîna bit da tûşî gelek Halata bi tît ne mitweqe. Ji ber hindê vê gavê pêşmergeyî stratejiyeke heyî ya ya wekî dibêjin ya pêşve çû ku pişt teqedimê biket bes wekî dibêjin step by step xitwa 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 xwe dîraset biket baş bizanit kî tu wî erdî de heye bizanit di çawa mialeca wî dijminiyê ête kirin şinî pêngava xwe îktar bû. Ez ê dibînim serkeftina îna vê dimayekê di gelek mihwera de netîcê vê stratejiyetê eva dibêjine xitwa xitwa. Belê. Mamosta tu dibînî ku ev stratejiya nû pêşmerge li ser diçin bi kêr têt ku li ber singê çekdarên DAIŞ bigirin? Wez'ê pêşmerge yanî heger vê bi kar neynit vê me bedayîl hebin. Wextê tu tiştekî nekey vê te bedayîl hebin tu bikey. Yanî heger wê neket çi biket pêşmerge? Ez bi qenaeta min ev stratejiyeta nû pêşmerge hevkartîn tiya hekîmane ye. Bila xwe tûşî gelek wekî dibêjin xwesaretî neket. Nefsê wextî ji da eynê wextî ji da armanca divêt yê tînit yê bi dest xwe ve tînit bi kêmtirîn xusaretî. Yani istifade kirî pêşmergehî li Celala istifade kir, li Şingarê istifade kir, li Zimarê istifade kir, li Xazir istifade kir, li van dira hemiya istifade kir û netîce ev teqedemê berî noke kirîn dît wez'ê çawa ye. Roj bi rojê pêşmergeh ji roj bi rojê elim te şerê DAIŞ. Li bîdayeta rojê te ewilî li bîdayeta heyva heşt tiştekê neron bû. Bû me hemiya neyron bû. Me nizanî dê çawa şerê DAIŞ kine çi aliya te biçerik. Bes noke Pêşmergeh teqrîben yê elimtî, yê elimtiya wan. Ew jî ki dizanin. DAIŞ jî vê gavê dizan. Lema wê DAIŞ jî pêngavê xwe wekî berî nûke nahavêt. DAIŞ jî heta pêngaveka xwe pavêt seca hizrêt xwe diket. Zanit pêşmergeh ne wekî wan tesewirkirî hema diên û diên. Hatin fetrekê, ez nabêjim nehatin, eva waqe bû. Bes pêşmergeh yê adet never kir. Hate mewqeyê dîfaiyê, mewqeyê dîfaiyê xwe resen kirin, piştînkî careka dî dest bi teqedimê kir. Nûke ew ji kê DAIŞ gehiştîn û DAIŞ ji kê di quweta pêşmergeyê tî gehiştîn zat ne quweteke efsane ye pêşmerge. Mamosta li wêrê bi dîtina te DAIŞ bi çi stratejî şer dijî hêzên pêşmergeyê dikir? Kak Têlî DAIŞ stratejiyeke hey stratejiyete li bin xîtayê îslametî ye. Bin xîtayê li bin xîbeta xîlafa îslamî ye. Bin xîbeta ku dê dewleteke îslamî teşkîl ket û dê şerîa îslamî tetbîq ketin û Zayden di vê nuqtê de taban DAIŞ nuqteka îstîxlal kirî geleka muhîm. Ew nuqte çi ye? Xubna sunnî ya. Sunnî şuûrê bi xubnê dikin. Sunnî li muselesê sunnî Iraqê yê şuûrê bi xubnê diket heqê xwe newergirtiye û ez ê mexdûr im. DAIŞ ev nuqta hesas li gel sunniya ya îstîxlal kirî. Ez dê heqê we dema we. Ew xubna li hewe bûy ez dê bi hewe gerîn me ve. Evê nuqta vê vê xubna sunniya îstîxlal kirî wek stratejek tu dibînê nuke li menteqê sunniya wextê DAIŞ têtin Xelkê Sunnî axlebê wan re'sen sîlehî radiket çite gel DAIŞ. Vê ew qenaetayî ku DAIŞ di heqê wan ew xubna lê bûyî ji dewleta Iraqî DAIŞ dibû înitin. Yanî stratejiyeka ya ya em şên bêjin geleka deqîq ya bi kar înayî DAIŞ xaseten li gel Sunnîya bi taybetî. Belê. Mamosta vê stratejiyê tu heta çend bi serkeftî dizaniya çekdarên DAIŞ? Ez ez sosa dibînim bîdayetê serkeftin îna DAIŞ. Û Sinnî înane berê xwe ve û dema wan kirin. Bes nûke bo nimûne mîsel vi gavê exbar tên pirêka hevala, pirêka ecîzet xas û taybet ve tên xelkê Sinnî ji kê têgihiştîn. Piştî efû piştî DAIŞ ewraqê wê keşif bûyîn li mîsel. Piştî ew tişt ew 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 teserifat li mîsel kirîn li ser meselen li ser mezara kirîn û teamula wê li gel xelkî û teamula wê li gel jinka di mîsel da Teamula wê li ser gelek tiştê ecîzet teknolojî di mîsal da xelkek têgihişt stratejiyeta wê çend ne ew bû ewa bîdayetê pê tatî. Ve eleyhî ez tesewir dikim mewqifê cemaetê sinnî jî evê nûke dema daş ena mij me te hemî dê wekî bêjin dê lê vebin bes exlebê wan yê muracea stratejiyeta xwe dikin li gel DAIŞ. Eva wek waqi'il hal wek em dibînin waqi'î yanî. Mamosta bi dîtina te boçî DAIŞ Mezarê Nebî Yûnis paqand. Taban êkiş ez babet înfîcara mezara yanî êkiş mebadiyet şerîeta îslamî naçi bi tu îbadetê bikê û heqîqet wisa ye. Îbadetê dibêj tu dê bi Xwedê key mubaşir hewceyî çi tewasitê naket. Tu dê dua bi xwe ji Xwedê key Xwedê te dibîn tu dê duaya te yan qebîl ket yan te qebîl naketin. Ew dibêjitin stratejiyeta yê taban ev ne tiştekî dirist e bes bi xwe vî dikite hêcet. Ez dê mezara peqînim, ez dê merqeda peqînim, ev e wesatet navbeyna xelkî û Xwedê da naçê bit û eleyhî ez dê mezara peqînim. Taban ev e hêcet e, bes mesicek e. Mesicek e ji bo xelkî ku bizanin çi tişt li ber min narast it. Tiştê min bivêt ez dê kem çend bi nizbayê miqedes bit, çend bi nizbayê muhîm bit ez dê kem ez çi hesabê bo kesî nakim. Gayet mesic ev e ne zetre ji vê. Mamosta li vêrê tu dibînî ku peqandina van cihên pîroz Bi dîtina te kartêkirin li ser çekdarên DAIŞ kiriye yan jî îstîfade gihandiye? Ez nabînim, ne ez ebed nabînim ku îstîfade li çekdarê DAIŞ. Bilekis zerer gihandê. Bilekis herekat nûke li Mîsil çêbûn. Herekatê ziddî DAIŞ. Nûke herekatê teyn xelaya naîme ne li Mîsil miseleh in. Rojane dem gulê bin filan hate îxtiyalkirin, filanê DAIŞ kuştin, çend qenasa çendê da yanî eve piştî mezar hatîne peqandin eve bûne wek hafizek bo xelkekî li Mîsil hest bi xedrê kir hest bi zulmê kir ewraqê DAIŞ pitir hatine keşifkirin. Lemanê nûke xelkê Mîsil her çend te kêm in ji gev herekate bes baş e wek nuqteka bîdayete nuqteka întilaqê baş e. Ku bi ziddî DAIŞ rabûyî. Mamosta li çend ciha me gorê dibît ku dibêjin li Iraqê bi giştî emîrên DAIŞ nemayne bi tenê ev çekdarên DAIŞ wan tenê xelkê Iraqê bi xwe ye. Tu divê çend rast dibînî? Heqîqet evê heqîqeta DAIŞ ka ecebin evê ecanib mayne yan evê erebê sunne ne bila bêjin mayne wek exbarê du melmîsil tên yitmayn. Yani evet ecanib jî ketmayn. Bes ne kuî ededî ne wextê ewilî hatîne Mîsir. Yîtkêm bûyn. Qiyadiyet wan yîtkêm bûyn. Bes serperiştiya mewaqiyet reîsî dikin li Mîsir. Li Mîsilê dikin, li rexê Tikrîtê dikin. Bes de'ma zetir, de'ma cebhewî axlebeş erebê sunne ye. Bo nimûne wextê dikujin çend cenazê DAIŞ'a dibînin yan xelkekî wextê xisîrê dikin yê DAIŞ dibîne lehceta xwe wextê pêşmerge jî çend klîpek derketin. Pêşmergeyê xisîr bûyî destê wan de ew ê digel tavin. Lehca erebê sunne ne yê menteqê ne ev eşaîrê ereban e. Ev e îşareteke bû me ku bilfiil de'ma wan exlebeş eşaîrê muselleh in ev ê di menteqê de qiyadet ecanibayî dimayn. Bes ne ku ededî ne ew ê di bîdayetê ev li dîf melumatê tên bi vî şiklî. Belê. Mamosta wesa biryar bû ku çendîn welatên cîhanê bihêne Herêma Kurdistanê û şerî li dijî çekdarên DAIŞ bikin. Tu dibînî ku eger ev welatên cîhanê hemî hatin û şer li Herêma Kurdistanê şer kete ser Herêma Kurdistanê dê çend kar tê kirin li Kurdistanê bît bi giştî? Taban gelek exbarê tên. Mesela dibêjit Amerîka bi qerar de dêharî Herêma Kurdistanê ket Fransa, Îtalya, Çîk û we îla axirî ji van dewletan. Bes heqîqet ne bi vî şiklî ye. Rast e ev dewlet hemî yê hatîn di dema Herêma Kurdistanê kin. Bo nimûne mesela Amerîka dê demê ket bi çekî, bi çekî bû me firê ket. Brîtanya dê demê ket bû me bi melumatê îstîxbarî. Dewleteka hey dê bû me demê ket bi tedrîbê de. Nuke aliyeteka hey mesela heker hat û çû çek bû me hat me midîriyeka hey li wezareta pêş me midîriya mîral am me diçit teamulê li gel wî ket. Heker hat û çû dewletek teamuleka yanî harîkariya îstîxbariyê bi me ket me midîriyeka giştî ya îstîxbaratê hey. Di îrtîbatê bi wê bitima her wisa bi nisbet tedrîbê heker dewletekê xebîrê tedrîbê bû me firêkirin di emeliyata ve marbût û eleyhî yanî ne mena wê ew deletê dibêjin em dê dema herêmê kin axlebî wan sîlehî firê dikin bes hindek muxtesin bes bi canibê Îstîxbarî, hindek bi canibê tedrîbî, hindek bi canibê teknolojiya eskerî, muiddat fenniye ve îla axirî hindek mewazî'ê taybet bi eskerî. Her êkî zimnî qenatê xwe dehmê diketin. Mamosta li destpêka hatina çekdarên terorîstên DAIŞ bo Herêma Kurdistanê û me guh lê dibîtin ku li ser şaşeyên TVya dibêjin filan welatî çek gihandiye Herêma Kurdistanê. Tu dibînî ku heta vê gavê çekê pêtivî gihiştiye destên pêşmergeyî. Kak Telî, bila mirov heqîqet biavin. Çek yê têt. Bes meselen bo berî heyvekê bo îlan kirin ku tê sîleh dêtin. Bes heta ew sîleh têtin wext pê divêtin. Heta ew sîleh têtin gehte ew erdê pêtîvî dan ew erdê pêtîvî xezn dikin, ew cihê mixesses bo lê xezn dikin û tête dabeşkirin wext pê divêt. Ya duwê hindek dewleta meselen ya gotiye em dê sîlehî firekin bilfiil wekî çîk û xeyrî çîk sîlehê da temîn kirî ku bo Herêma Kurdistan. Bes ew neşên neqil ken. Neqil ne tabiî wan e. Îden vê teyara Emrîkî bêt heta wî çekî neqil kit wan ew îmkaniyeta neqlê nîne ya gotî em dê sîlehî den û sîlehê temîn kirî bes bi rêka bi rêka xutût neqlêt eskeriyêt Emrîkî dên yan yêt Brîtanî. Vija pirayî min ne mena wê ew e ku ew sîleh hema hemî ya hatî û dê hemî resen tewzî ket xelkekî em gulê dibinin li mîdyayê de pa ka sîleh pa sîlehê hatî pa nehate tewzîkirin yê hatiye tewzîkirin. Yanî heqîqet û waqi'î hatiye tewzîkirin bes hêjta bi wî astî nehatiye tewzîkirin çunkî hindek mewaqi'a li cebheyê jî pêtivî sîlehî naket rastî û hindek mewaqi'a jî gelek pêtivî sîlehî ne bes hindî sîleh hatiye herêma Kurdistanê nemûzecê wî silehî hatiye tewzîkirin û ew kemiya we'd pêdayîn jî bêtin hêjta yê bi rê ve hêjta temam nebûye wextê tê te digihete herêma Kurdistanê Min qenaeteka hey ya şexsî, aliyeteka baş e hey bo tewzî'a sîlehî û dê tewzî ête kirin. Ma sîlehê hatî da tewzî kirin, ma bo çiye sîleh? Mamosta li verê tu hikûmeta Herêma Kurdistanê bi gunhebar nizanî ku heta di van mawên hikûmraniyê de neşiyaye ku çekekê pêtivî bo hêzên pêşmergeyê dabîn kir. Eger hat û dibîtin ku evroke çekdarên DAIŞ hatin û biçin û careka dî her çekdarên DAIŞ her rêkxiraweka dî ya terorîstî bihêtin rû li Herêma Kurdistanê bigirît. Tu nabînî ku hikûmeta Herêma Kurdistanê tiviya li beriyan û keçek û pêtiviyên pêşmergeyê dabîn kiribûn. Kak Têlî, heqîqet min nuqteka muhîm a di vê rê de heye. Ewelen tu herêm ê. Tu ne dewlet ê. Ew yek. Tu tabî hikmeta Iraqê ye. Îden tu her teserrufaka bikey gele care Herêma Kurdistanê ya mihawelê kirî hindek teserrufêt şexsî biket. Îctîhadêt şexsî biket di van îtîcahata de bije muxtelef el îtîcahat. Daîmen dibînî hikmeta Iraqê dê bi te rê kir. Ew mesderê tu îtîsalê pê dikey pişt re di hikmeta Iraqê diçit îtîsalê pê kit. Ne webe tu bike eve xaricî siyada Iraqê ye, eve ne zimnî binotêt îtîfaqatan e, hindek mewazî'êt heyîn siyadî ne herêm naçê bit. Dê hikmeta merkezî di bi vî şikilî şika dê bite rêgirek. Dibînê ew xitwa hate erqelekirin qanûniyen. Li mehakime hate er. Dê hikmeta herêmê me me xibreya heye yanî bila mirovê munsif bit. Yanî mirov ez nabêjim te hikmeta herêmê hemî tiştê kirî. Bes yanî ev tişte heqîqeta wî bi vî şikilî ye. Gelek ja mihaweleyan kirî. Li gelek pirêkê xaricî, pirêka tacira, pirêka filanî tiştekî bi xwe bînit. Bes tu zanî Iraq jik dewlet e pê dihesit. Re'sen dê îtîsalê bi wî mezerî ket. Tu ho bike he ez dê miqavate kim qanûniyen. Mesder çi dewlet bit çi tacir bit ji xwe tirsit. Ne mecbûr e bikevte ber derêt mehakima û ne mecbûr e tûşî xerama bitin. Îden di careka dî wek di du sê car dî hêzêt xwe biket ka biket ya neket. Û ev sîlehe heke em ji hikmeta merkezî jî daxwaz bikin meselen bo me bêt me daxwaz kiriba me ya kirî gelek caran. Hikmeta merkezî ev sîlehê pêtivî nafireket. Xasten yê giran. Bo tefrêke dibişt hîn heres eqlîm in. Teamulê gel me dikit wek heres eqlîm. Kilaşînkofê, qadîfê, bîkeysiyê heta heddekî zetir nafirêke. Çunkî heta vê gavê hikmeta merkezî teamulê gel me diket wek heres eqlîm ne wekî wek ceyş. Belê. Mamosta li vêrê hikûmeta merkezî rêgir e li ber hindê ku çek bo Herêma Kurdistanê bêt. Tu nabînî li vêrê ku ya pêtivî ye hikûmeta merkezî çek bo Herêma Kurdistanê firikirî bo weko pêtivî? Yanî kengî firê kiriba? Yanî beriya niha Berî ehdasa qez berî ehdasa firê kiriba ku meselen hikûmeta herêmê jî çekek li berdest berdest de bît eger hat û sibahê her rêkxirawek her welatekî rê li Herêma Kurdistanê girt. Kak Têlî ma xwe wadih e elaqe di me gel hikmeta merkezî. Belê. Wekî dibêjin baş e xirab e heta rojekê baş be çar roja xirab e. Yanî ma tu di kengî de vê daxwazê key? Eve çend sal em ê bi van qeyrana ve gel hikmeta merkezî vîca çi sebeb ew bin çi hindeca sebeb em bin. Muhîm qeyraneka hey. Ez nabêjim her gav sebeb ew in. Belkî hinde cara jî me jî hindek xelel li def me jî kevin. Heqîqet. Însan bê xeletî nîne. Hemî kesî xe. Bes sora ame hikmeta merkezî daîmen di qeyrana bo herêmê çêket. Ew qeyran dê bite aêqek bo gelek tiştê dî. Yanî wextê te qeyraneke li gel hikmeta merkezî yey meselen ya maliyê bit yan ya madda 140 bit menatiq mutenazî eleyhî ve îlâ axirî. Te qeyraneke bit eslen te muşkîleka li gel hey. Tu dê çawa daxwaza çekî jê key? Û em hemî dizanin eve çend sal e me mişkileyê gel hikmeta merkezî heyîn. Yanî heta vê gavê eve hikmeta Ebadî jik hat. Heta vê gavê jik, heta vê gavê jik eve hikmeta Ebadî jik. Înşallah xêr bit hikmeta Ebadî. Înşallah ne wekî ya Malikî bitin. Bes heta vê gavê qeyrana me li gel hikmeta merkezî hel nebûye. Belê. Mamosta li vê rê tu dibînî ku dewleta Tirkiye piştgiriya çekdarên DAIŞ diket. Dewleta Tirkiye taban ew xwe ji mewzuek e. Belê. Heker ez bêjme te nake edile û şewahidê te hîn dibêjin yê diket. Baş e heker Tirkiye dema wan neket. Boçî mişarekê tehalifê de naket. Heker bêjitin wellahî min çend neferekê te hîn 40 neferekê destê wan de hîç sefare qonsiliya me li Efûl Mîsir li destê wan de. Baş e Emrîka jî ku du neferê destê wan de hebûn Brîtanya jî. Xwe bi tesîra Re'yil Am li ser Emrîka pitir e. Heker Re'yil Am te teşwelî li Emrîka dê pitir bi ser Re'yil Ama Tirkî. Ez ez bînim ez nabêjim belkî tensîqekê pî şeklî nebe bes pa harîkariyeka hey wil delîl. Tişt bi edîle ne. Baş e DAIŞ li Mîsil li xeyrî Mîsil çend medar û merqed tevcîr kirin. Boçî DAIŞ li Sûriye merqedê Silêman Paşayî muessesê dewla Osmanî ku 25 kîlometre ji hudûdê Sûriyeyê dîre boç tevcîr nekir. Bilekis rêk da ceyşa Tirkî bêt hîmayeta merqedî biketin. Yani ev delaîl in yani însan bi delaîla hindek qenaeta bi xwe çêdiket. Mal ilm dewleta Tirkî Herêma Kurdistanê gelek ya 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 dergehê xwe bo vekirîn bû gele tişta ticareta Tirkiye xwe ya berfireh li Herêma Kurdistanê milyaratê dolara. Gel hindêjik heta nû ke mewqifê Tirkiye yê muxcil e wek ereb dibêjin yê muxcil e neyê wazih e. Belê. Mamosta yanî li vêrê heta nû ke îsbat nebûye ku bi resmî dewleta Tirkiye piştgiriya çekdarên terorîstî yên DAIŞ diketin. Çu belgeyê ti resmî nînin. Tirkiye wextê tax vetit îlama xwe de Tirkiye dibêjtin tiştê hosa nîne. Tirkiye înkarê diket. Wekî di çu belgeyê belkî mawera el kewalîs meselen Emrîke, Brîtanya wextê tirîn nexar li gel wan îhtîmal hendek îşareta bû biden. Îhtîmal e bêjinê. Baş e madem tu neyam teawunê li gel DAIŞ, baş e madem te hudûdê xwe bo nevekî tu birîndarê tu wan e, baş e tu bo îştîrakê nakey. Pêtêviye ser te tu îştîrakê di vê tehalifê de bikîn. Mawera el kewalîs îhtîmal ev tişte bit. Bes wek Tirkiye îlan ket, Tirkiye her dibêjit ev ziddî îrhabê me û bil'eks tiştê wisa nîne û hêcetê bi xwe her dikite qunsil û cemaetê qunsilî li Mîsil û re'ya ama Tirkî dê tesîrê li me ket. Yanî hêceta wê daymen ya Tirkiye ev ê bi wî şiklî ye. Mamosta tu nabînî ku ev evê Tirkiye evê destê çekdarên terorîstan ji ev jî tektîkek bîtin? Kak Têlî warid e. Hemî tişt warid e. Di siyasetê de çi tişt mustehîl nîne. Siyasetê de hemî tişt mumkin e û hemî tişt mustehîl e. Çêdibitin hinde cara dewleta hey di tesfiyê bi gelek enasirê di xwe yê di îstîxbarî bi zabita de di xelkekî de fî sebîl armanceka xwe bi kar bînin. Û hinde cara jî bi eksa wê ew. Yanî ez eneşêm çunkî çu însanî heger delîl nebin destî de neşêt hukmî bidet. Heqîqet însan bi edîlla û bi waqîa hukmî didet. Bes wek min gotiye te di siyasetê de hemî tişt mustehîl e û hemî tişt mumkin e. Mamosta eger em beyîne ser biryarên Obamayî, bi dîtina te ev biryarên Obama didet ferdî ne yan aliyeta biryara wî çawa ye? Kak Têlî, tu sehkê Emrîka dewleteka mezin e demokratiyetê de. Belê. Yanî Obama heta biryarekê bidet û biryara wî di gelek filtera de diçit. Wil delîl, tu sehkê Obama wextê divêt biryarekê bidet texîr dibit biryara wî, bo texîr dibit. Sulta tenfîzîya heyî li wêrê, sulta teşrî'î heyî, sulta qedayîya heyî. Biryara wî di navbeyna sulta tenfîza mitmethil bi Obamayê, di navbeyna sulta teşrî'î ya mitmethil bi Kongresî de û Kongres jî mitmethil bi Meclisil Şiyûx û Meclisil Niwab de her biryareka bi derkevit vê di bi tewazin derkevit, bi tewafiq di navbeyna her doka de derkevit. Heger bi tewafiq nebit naderkevit. Daîmen tu sehkê Kongres tesîra xwe ya ser Obamayê heyî. Çimkî mîzaniya Emrîka di Kongresî derdikevit, Meclisil Şiyûx û Meclisil Niwab. Û eleyî Her qerareka bidet di vî filterî de nederkevit, Obama neşêt qerara xwe bidet. Zayden hindek tiştê cî tesîra xwe ser qerara Obamayê dikin. Tu dibînî ji ber hindê dibêjim qerara wî ne ya ferdî ye û daymen ya saîb e ji ber hindê. Bo nimûne îlamê. Îlamê li wîlayet li wîlayeta Emrîkî gelek dewrê xwe heye. Tesîrê ser reîl am diket mubaşir. Reîl am li Emrîka muhîm e. Hikûmeta Emrîka ku xwe dite reîl am ka dê çawa tesîr bit. Biho merakizê dîrasata wî dibihothe li Emrîka. Merakizê dîrasata û bihothe netîcet wan behsa ew dîrasatê teqdîm dikin tesîrê li hikûmeta Emrîkî diket. Dê tesîrê li qerara wî ket. Dê subeyî behsekî ser çêkin dîrasekî dibêjin te ho kire yanî ev tişte pê tê vî nebû silbiyat ev e bûn îcabiyat ev e bûn. Zayden tiştekî muhîmtir jî ket heye. Şexsiyat li Emrîka heye tesîra xwe ya li Kongresê Meclisên Niwab û Şiyûx ev şexsiyat gelek bila bid bo nimûne lobî meselen lobiyê cihiya Lobiyê cîja tesîra heyt Meclisê Niwab da, Meclisê Şiyûx da dişe dema întîxabata bikit bo filan reîsî yan bo filanî dema wê nekit we eleyhî sehkê. Daîmen reîsê Emrîka heta qerara xwe bidet vêt Kongresî qaneh ket. Kongres jî sehkê çend filtera çend filterê dibo Kongresê. Ev şexsiyatê tê da, ev tacirê tê da, ev îlama tesîra xwe serey, ev merakizê bihoz dîrasata van tişta hemiya tesîra hey dê bînê Obama heta qerarekê bidet Erzîyetekê li van dira hemiya xweş diket. Çiş re'îl am, çiş merakisêt bihoza, çil kongersî, çiş eshabit mesalihit zengînet Emrîka de heta van tişta hemiya temîn neket yan 80 sedê temîn neket qerara xwe nadet. Daîmen dibînin lemanê qerara wî wextê det ya temam e ya mutekamil e. Mamosta me golê bû ku Obamayî biryarek da ku ez neşêm wê bo Iraqê bikim ya we neşiyan bi xwe bikin. Dîna te wî merem ji vê biryarê çi bû? Obama jî yanî heta hedekî ez bînim yê heq bû. Rastî. Emrîka hate Iraqê de 2003 û derket piştî get çend saleke. Emrîka niyeta wê nebû. Niyeta wê îhtîmal e maba fetreka dî. Gelek zext lê hate kirin. Xaseten ji hikmeta Şîa û ya Sinniya wana gelek la heger Kurda hind zext lê nekir. Mirov rastî bêjitin. Bes Şîa û Sinna gelek zext lê kir. Baş e derkeve û derkeve û siyade me nema. Baş e ev ez derketim siyada xwe kerem ken. Piştî derketî şnîka ev wez'ê çi bûyî li Iraqê ev wez'ê îxtiyalata û ev wez'ê Sinniya muzaharatê Sinniya li Fellûce bigire û li Tikrît bigire û ev xisaretiya çê bûyî. Emrîka gelek xisaretî da di xelkî da, di xelkê xwe da. Û gelek xisaretî da di sîlehî da û gelek xisaretî da heta Iraq gihandiye vê qonaxê. Careka dî heta Emrîka ceyşa xwe bîn te di Iraqê da ve dê sed cara hizcê di xwe ketin. Û dî gelek jî hizcê di xwe ket. Eceben ev eşxasê tenê dê ber hindê kevit ev hikmeta nûka heker me mulaheze kiriba Obamayê gelek cara gotî hikmeteka şamil çêken ya hemî îştîrakî de da ev çêm dawa me bikim, dehma hewe bikim. Ewil bere hindê yê seht ketê eceben ev hikmeta nûke eva şinî çêbûy. Ew eşxas tê dane ber hindê dikevit. Ku careka dî micazefa dî heta nûke êdî raseta mewzûî diket. Bes hêşta qerar nedaye nevêt reya ama Emrîkî li xwe bi qulê pînit. Çunkî gelek niqladî gelek xwesaretiyê di beşerî da bûn. Belê. Mamosta her eger em bihîne li ser karûbarên pêşmergê de berokên şerî de ew çi kêmasî hebûne di nava pêşmergehî de bi giştî. Haliyen yan berî nûke? Berî nûke û haliyen jî ji ka çi kêmasî heyne û çi mayne û çi hatine çareserkirin. Berî nûke pêşmergehê cebheyî da nebû, şerî da nebû. Belê. Li wehdatê xwe sabit bûn. Belê. Haletekê tebîî bû. Wez'ê tebîî bû. Hîç mişkîle nebû. Te te îhsas bi mişkîlê pêşmergehî nedikir. Belê. Çunkî haletekê tebîî yani. Piştî şerî dest pê kirî gel DAIŞ, ji nika te îhsas kir. Belê. Pêşmergehî meselen sîlehî wî ne li astê pêwîst e. Îtad ne li astê pêwîst e. Îhtîmal e cilûbergê wî îhtîmal e pêtivî ted'îmê ye. Belê. Sîlehî wî îhtîmal e pêtivî texyîrê ye. Îhtîmal e pêtivî nîkirinê ye. Belê. Ew îtadê li ber dest îhtîmal e yê berî 20 sala ye, 24 sala ye, berî 25 sala ye dîrdîne hindek talif bibitin. Îşnîka pîç pîçe pêşmerge bi xwe jî ke dizanit ka mihtacî çi ye û çi ne çinkî yê hatiye tecrûbeka emelî de. Belê. Însan heta neşte tecrûba emelî ya mewzûekê mueyen de kêmasiyê wî tiştî nahesin. Belê. Vê gavê pêşmergeyî qenaeta min xibreka îcbarî bo çêbû ya îcbarî û tedrîbeka îcbarî bo çêbû ev e du heyve. Belê. Zanî kêmasiyê wî çi ne û zanî nuqat zehfê wî çi ne. Belê. Ez li wê qenaetê me ev e hemî dibine ders. Min qenaeteka şexsî ya heye ev tişte dibine ders û pêtiviye bine ders li akademiyê me yê eskerî bêne bêne dîrasetkirin. Belê. Ka silbiyat çi bûn û îcabiyat dê çawa bin. Belê. Peywendiyeka digel me de belê kekê Xeyrî. Elo êvar baş. Baştir û xoştir. Bi rastî ez xêrhatina mîvanê we dikim. Belê. Sebaretî eva wî gaziyê taktîk bû me taktîkeke wisa nediye me hemû dinya dîtiye. Belê. Taktîkê serbazî zanîn da xelk neyête kuştin têne kirin. Belê. Bes em zanîn ev taktîk bû bes em taktîk bû dijî êzidiyan. Taktîk bû da êzidî nemînin. Taktîk bû da xelkê Şingalê nemînin. Em li şerî bûn saet sibehî bû saet pêncî sibê bû. Belê. Me telefon kir gotin 5 deqîqe bî hêzeke mesdij dihokê tê û wî wî nêzîkî Şingal wî wî hate bawa. Belê. Dûra me telefon kir got du deqîqe bî. Dûra me telefon kir got bes deqîqeke dî xwe bigirin. Her wisa gote me. Ê baş ev çi taksîkeke hêzek neyê bila goza me birevin. Wellehî ev radestkirin bû ev ne ew kirin ne kontrolkirin bû û sebaretî wan ereb a bi rastî ew ereb li Şingal de ji êzidiyan qedirtir in û ew ereb kurd bûn. Ew ereb kurd bûn êşa dîn diçûne leqê digotin bêtî kurd in bes piştî te'dê lê êzidiyan kirîn nû dibîjin ereb bûn bi rastî bisilmanê Şingal hemû ne ne tenê ereb îslam li Şingal de hemû dijî êzidiyan rabûn vêde nû ji bin dijî pêşmerga û piştî yeka pêşmerga silah dane wan hemû zanin û Şingal radestî DAIŞ hate kirin nehate kontrolkirin û sêvdarim yek nebî jê taktîk bû. Taktîk bû bes bi dijî Êzidiya. Taktîk bû da Êzidî nemînin û em ser pêşmergeyek niha li Şingal nîne. Serê çaye Şingalê yek pêşmerge nîne. Ev tenê hêzê parastina gel in û yekîneyê berxwedana Şingalê ne û dijî. Belê zor spas bû te kekê Xeyrî. Pisyara wî negeşe. Mamosta kekê Xeyrî wasa da diyar kirin ku bila çi kesek nebêjitin ev e tektîk bû tenê ev e tektîkek bû li dijî Êzdiyan da ku qewmê Êzdî nemînîtin. Min axiftina min wazih bû îhtîmal e kak Xeyrî baş di axiftina min negihişt. Belê. Min negot tektîk bû. Belê. Min got îhtîmal e tektîk bû îhtîmal e ne tektîk bû. Belê. Min got waqi hal bû ferz bû ser pêşmergehî sehib bitin netîcê Ev gundê ereba wextê tu li erdekî tu derkevî ez ê behsên dikim piştî derketîn ji Şingarê kakê Xeyrî bes behsên dikim piştî Şingarê derketîn ka boçî zetir hatin. Belê. Ma heger tu ji Şingarê derketî û dewrûberê te ereb in û hemiyan sîleh ev zidî te rakirin tu dê çi key yanî? Tu dê xwe întîhar key yan tu dê mihawelê key vija bêya xwe totê di xelfiyê di xwe piçekê bi quwet key? Ne min gotiye tektîk bû min got ne tektîk bû ne tektîk bû jik her du kin. Çimkî mecbûr bû pêşmerge helwêrê Piştî Şingarê derketî mecbûr bû heker gundên Ereba dawî xelkî ew ji pêşmerge ew çi pêşmerge hebe çi xelkekê Medînê piştî Şingarê derketî da girt yan da kujit yan da teslîmî DAIŞ ketin. Belê. Û eleyhî ez ê behsê hindê dikim piştî Şingarê derketî min got ne tektîk bû ne ne tektîk jik bû. Mecbûrî bû. Mecbûrî bû hêrvetir bêtin. Mamosta wî wisa di diyar kirin ku tenê ev e tektîkek bû li dijî Êzdiyan. Te çi heye bûyî bêjî? Wallahi ez nizanim ka wî heger wî edîlle û ew tişt hebin ez nizanim yanî heqîqet. Ka mefrûz e heger ron kir bi axiftina xwe gotî zidî êzdiya mefrûz e ron kir yanî bêjtin ez ne ku dê piştevaniya wî girim yan nagirim. Ne min ez mirovekê mihayîd im çi eleqet bi wî mewzûê veyne bes bila heger bêjt ne tektîk bû. Bila îzbat ket meselen bêjt hosa bû hosa bû yan hosa nebû. Mamosta Kekê Xeyrî berî amaje pendê jî kir ku li berî ev pêşhata berî hêzên çekdarên DAIŞ bihêne di qeza Şingalê de ev erebên di qeza Şingalê de ji wan kurdên êzdî bi qedirtir bûn. Yanî ku ji qîbelê kê bi qedirtir bûn? Ji qîbelê hikûmeta herêmê ve. Ji qîbelê îdara Şingalê ve. Belê. Wellahî ne bes ew bi qedir bûn. Ereb hemî bi qedir bûn li dev Herêma Kurdistanê. Ez rastî wexte dibêjim. Yanî erebê di var e. Nûkejik meselen gelek qiyadiyê di Sinyayê li Erbîlê yê rêz lê tê te girin. Tebîetê me Kurda bi sura em e em diatifî ne. Heqîqet bo te bêjim. Berî hingê ji wextê aîlet ereba dihatîne Duhokê li Erbîlê me rêz lê digirt û me îhtîram lê digirt û û me qedrê lê wan zêdeyî hed ji mî dikir. Rast dibişt kak Xeyrî ez jî kê piştevaniya wî dikim. Mefrûz e îadet nezer di van tişta bête kirin û dîrasetek bo vî mewzûî bête kirin. Kî pêtivî yê îhtîramê û kî ne pêtivî îhtîramê ye. Ez sedased piştevaniya wî dikim. Divê îadet nezer di van eleqe de bête kirin. Belê. Peywendiyeka digel me de belê keke Newaf. Alo, çonî başî? Gelek sax bî tu çawan î? Xêr hatina mêvanê te. Zor spas keke Nîwar. Bes ziya bêjme wî ev birayê me Êzidî ye rêberê nûçe telefon kirî. Belê. Ku gotî nîva misilmana hêlan û xitab û gelwa û viya xemê Êzidî nemînî. Belê. Bes ba bil'eksî wî çendê nîva şehîdê Êzidî geştine DAIŞ'ê. Belê. Û xelkê pêşmerge hîrî kirin. Belê. Kekê Nîwar, ya rûn û aşkera ye ku çekdarên terorîstî yên DAIŞ çi ferqiya wasa nekir di taybet qeza Şingalê di derbareyê kuştinê çi bisilman bît yan jî êzdî bîtin. Her du cîn bisilman û êzdî her du dikuştin. Ev ya rûn û aşkera ye kekê min. Te pisyarek ji mêvanê me hebû? Belê û û bê bê zanîn jî yanî ku em zanîn em hemî ku nîva êzidiyên Şingalê geştine DAIŞ û xedra pêşmergeyê kirî. Belê. Belê zor spas bo te kekê Nîwar. Peywendiyeka dî digel me de belê kekê Hecî. Belê mamosta kekê Nîwar wesa da diyar kirin ku ev biraderê berî nûke peywendî bi me de kirî gotî çend bisilmanên qeza Şingar jî dest gel çekdarên DAIŞ hebû jî wesa da diyar kirin ku nûke de çendîn êzdî çûne û gehiştine çekdarê terorîstiyên DAIŞ. Tu vê çendê çawa dibînî? Kak Têlî ez nabînim tiştekî xerîb. Belê. Yani her erdekî çu erd nîne wekî wekî bi erebî jin mesûm min el xeta. Belê. Her erdekî DAIŞ bi tiştekî de îhtîmal hindekî ji wî ji wî xelkî bigihine DAIŞ. Tiştekî warid e. Bila kak Xeyrî jî xwe aciz neke. Tiştekî warid e ker hindekî êzdî bê. Xwe hemî tilê destê te wekî yek nîne. Sobehê Xwedê neke dibê te bajêrekî kurdî jî îhtîmal e xelkekî hey yê miteatif e miteawin e gel. Vêt em hind hesas nebin bo vê nuqteyê ama kesê êzidî negihişt yan kesê kurd Kurdê te nîş Helebçe ji çim digehinê. Kurdê te çû nîş Erbîlê digehiş. Meselen tiştekê zor tebîî ye. Wextê wez'ek tê te guherîn, ehdath hemî têne qulipandin, mewazîn têne qulipandin, hindek tişt têne wicûdê, ne li bîra mirovî. Van tişta mirov tebîî dan di şerî de. Ez îstîgrab nabînim tiştê wisa. Belê. Mamosta li nava pêşmergehî de nûjdar hebûne yan ne? Eger nebûne çend giring e ku nûjdar di berokên şerî de li gel pêşmergehî hebin? Kaytê nisbet mewzuê nûjdara taybetî. Me li Wezareta Pêşmergehê rêveberiyek heye dibêjin Midîriyet bila bitin eşûon tibbiye tabiî Wezareta Pêşmergehê ye. Belê. Li ser wî mistewayê me ewa heye. Bes ser mistewa meselen li misteşfayek meydanî me nînin. Mefrûz e. Di heykelê tenzîmî wezaretê de me misteşfa eskeriya heye li Silêmaniyê, me misteşfa eskeriya heye li Erbîlê, me misteşfayek meydanî hebin. Misteşfa meydanî jî rast e, mefrûz e hebit, eleqel sê kîlometre zetir ne li dîrî cebheyê bit, sê kîlometre nêzîk bit. Da bişêt berdewamî Îlaca wan haletê tarî biket. Bes me nûke ew di wezaretê de ne wek berî nûke îşaret bo te bide ew muteliqe bi îmkaniyata be. Ya me heye çi ye? Ser mistewayî fewcê tu bikire ku yê li berê mutqedim li cebha mutqedim. Ser mînakê fewcê me fesîl heye dibêjine el fesîla tibbiyan ya nujdarî ew fesîl ji hezîratê di hezîra îsafê ye, hezîra tibabê ye, hezîra mialecê ye. Ser mistewayî lîwayê jî. Meqerê lîway meselen. Me du sê zabitekê tibî heta me neqîbê hey dixtor e, me muawinî hey neqîbe dixtor e, me muzemmidêt heyn, me mus'ifêt heyn, ser misteway meqerê lîwayê elefû ev e û ser misteway meqerê fewcê jik me hey dîsa zabit tebîb me hey, muawin me hey, muzemmid me heyn, îs'af ji me heyn. Meqerê fewcê da me hey, meqerê lîway de me heyn. Bes mefrûz e, ez dê li vê re nuqteka muhîm, mefrûz e misteşfa meydan hebit. Misteşfa meydan çimkî dê birîndarî Ew haleta birîndar ew birîna dikevtê dê birîna wî li wî hedî rawestîne di misteşfa û dê dê wekî dibêjin dê dê berdewamî te bi jiyana wî heta digehîn te cihê muxtes. Çimkî ma îsafat eweliye çi ne? Îlaceka fewrî ye ya mueqet e heta bigeh te cihê muxtes de îlaca esasî wê bête kirin. Belê. Mamosta li vêrê zor ya giring e ku nexweşxaneyên meydanî li hebin di berokên şerî de. Li vêrê pisyar ew e boçî heta nûke nebûyne? Misteşfa meydanî bi çi pêk tê kak Têlî? Ji çi pêk tê? Heke pisyar ev e bitin. Misteşfa meydanî ji hindek xîbetê heyî dibêjin xîbetê wekî misteşfa ye dibêjin xîbetê tibî ne û ji hawiyet mezin pêk tê, ji xurfêt mezin pêk tê, şahînê tibî pêk tê. Misteşfa meydanî hinde ca mihtacî mihtacî helîkoptera tibî ye ku nisaxî ji wêrê bîn te wêrê yan ji misteşfa meydanî bite misteşfa eskerî we îla axirî ji hindek umûra. Ev umûra hemî li ser îmkaniyata dirawestin. Heta nûke me wek Wezareta Pêşmergeyê me me mîzaniyeka taybet bi me bi xwe ve nîne. Mîzaniya me her ew e, her hikmet hindekê ji vê wezaretê, hindekê ji vê, hindekê ji vê heta hindek mistelzamatê zororî dabîn bikin. Heger ev ey di bernamej jî de hey. Wek bernamej, wek wek heykelê tenzîmî yê wezaretê, misteşfa eskeriya hey, misteşfa meydaniya hey, bes îhtîmadê ser îmkaniyata dikin. Bi kengî ew îmkaniyat êne dabînkirin. Belê. Mamosta tu nabînî ku di van salên hikûmraniyê de li Herêma Kurdistanê tiviya ev ev pêtiviyên eskerî hemî hatibûne dabînkirin? Çunku eger em sekênin nexweşxana eskerî zor ya pêtiviye dibîtin ku şehîd yan birîndar bihêne nexweşxanê û xelkekê diyê adî jî çêdibîtin gelek kes hene dibêjin em neşin biçîkê xwe bibeyne nexweşxanê ji ber ku dê birîndara bînin dê xênê bînin. Yanî di gelek kartêkirinên serwelatiyan bi giştî ket. Rast e, li gel te me mefrûz hat vekirin. Bo nimûne li hikmeta merkezî di wextî de misteşfa bû digotin misteşfa Reşîd el Eskerî li Bexda. Ev aîlet eskeriya ew eskerî bi xwe vet mihtacê îlacekî tiştekî miraceat dikin li wêrê ser hesaba hikmetê û lijneyek hebû li wêrê. Îlac kirban kirban nekirban dîf îmkaniyetê pêtîvî ba daf dikine ji derve. Mefrûza me jî ev hebe wek min gotiye te û ya heyt heykelî da. Bes bo çî heta nûke nehatiye kirin heta nûke heta nûke tu kengî wezaret hatiye teşkîlkirin wezareta Yekgirtû ev e çar sal e. Ev e çar sal e hatiye teşkîl û ya di qeyranê de. Berîngî bû çi nehatiye teşkîlkirin berîngî du wezaret bûn. Wezaretek li Erbîlê bû yek li Silêmaniyê bû. Ew jî qeyran bû. Tu heker tu berdewamî bî wekî zincîre qeyranê lîv qey çi qeyrana daxilî be, çi qeyrana eqlîmî be, çi qeyrana merkezî be, çi qeyrana duelî bitin. Yanî heta vê lehzê gele cara însanê adî di li ser şarî bêjtin ma heta vê gavê pave 20 sala pave 24 sale ez jî dê we bêjim xwedê heker ez jî muwatinek bim ser şarî bêjim bava ve 20 sale 24 sale lazim e me tiştek kiriba û bilfiil heqî wî we bêjtin. Bes tu were seke milabesatê mewzûî û li gel here Ka ew fexre ew ew yanî ew erzîye tehîye wê heta nuka ku bit bes tiştekî li vê de hey pêtîviye îctîhadatê şexsî di mewzûî de bêne kirin. Îctîhadatê şexsî yanî mirov hikmet ji xwe mîzaniyê negirit. Bila mirovê waqiî bit sehî bit. Xwe ez her baş ba min girt ya ma hikmeta merkezî çu ca mîzanî neda. Neda û nadet. Gire mişkîle. Mefrûz e li vêrê bedaîl hebin hikmeta Herêma Kurdistanê. Bedaîl hebin di parey de, di mîzaniyê de, de van tişta madem em xwe danin herêm, herêma û em Herêma Kurdistanê ne û em berew dewletbûnê diçin, îzan vê di van tişta bedaîla em bo bidanin temîn bikin. Hikmet ergel ser temîn bike tu bi çi şikilê, ji kî ve bîne, çawa bîn, çimkî ev ewlewiyê ye. Pêşmerge he, pêşmerge he wextê tiştek çêdibit. Pêşmerge he dîfaê ji Herêma Kurdistanê dike. Belê. Mamosta bibore li vêrê ambulans wekû pêdivî li berokên şerî hebin bo veguhastina birîndaran. Yê teyn. Belkî ne biyasî bin bes yê teyn. Çimkî sermîlakê fewcê ez di careka dî zivrim bi îtîbar fewc wehdeka miteqedim e li cevheyê de. Sermîlakê fewcê yê teyn. Li îsaf yê teyn. Sermîlakê lîwayê her wisa. Lîwak tu dizanî çend fewca çêdibitin. Her fewcekê jik ev îsafayê teyn meqerê lîwayê jik teyn. Bes kayek çilî wextê dibite şer. Belê. Îhtîmal e hawaneke bikevit deh birîndara bêxit. Belê. Îzan te sê îsaf hebin. Heta wî birîndarî tu sehkê meselen ji zimarê di înayê dibîne misteşfa Duhok ya tawarê çend wext pê divêt. Ma îsaf di duwa raket xwe çend e di sêya raket. Yanî teqedima zimar de înfîcareke întîharî de çend şehîd û çend birîndar ketin. Îzan rast e pêtivîye îdama wî ededê îsafa bête zêdekirin. Elel eqel ke helekê bedîl bo misteşfêt meydanî. Belê. Belê peywendiyek kat gel me da belê fermo. Belê keke dam fermo. Zor spas tu çawanê؟ عزیزی خوش رازی بت کرم میوانی هست کن بله. کرم کن کرم که که دام تا پرسیارش میوانه ما هبو؟ برس اشوکو اشوکو بینداره کی بله. الو. بله فرمو. اشوکو بینداره کی نحو زمور بینداری بله. من چند پیشنهاد کنه بو تلویزیون بادینا کو تیمت هوار هاتن اسعافات اولیه. بله. الو. بله فرمو که دام. الو. کرم که که دام دنگ تت گهته من. بوكو بریندارك نحو زمان. بله. بله تا چه بسیار چه پیشنیار چند گازنده چند سال تیم توار هاتن وكو اسعافات اولیه. بله. نحو زمان وقتی بریندارك پشمرگه چه طنگاگی گو چه بود اسعافات نهیت اولی جرد دیر بی. بله. حوالي كيلومتر 6 كيلومتر تا 7 كيلومتر ديري ما بي. بله. ديري ما بينه جماعة وطن جهاد ما اسعافات اسعافات اوليه وجيري ما بي. مثلا ما تختار ما نظام ده تشتري بريندارة درمان او تشتري ما بي. بله. هذا اين فرس حتى سحيلة. بله. اسعافات اسعافات بسربت يعني حتى اسعافات نتها ما جرت. بله. ما جريدان بيت اسعافات ده بريندار نتها تجريدان. بله. في خوينه ده بسربريه ده حتى سحيلة. بله. السحيلة عليه براسي كيمت نوزار شوية باش سربريه مالكن بس هر جارة قادي هر بريد ما جريدان بده هيك اسعافتنا تخطيطها وكي بجن اكسجين ما اكسجين تدانه بي. بله. هر اسعافات تجي لازم بريدار كده انشار تداري. بله. بله زور سپاس بود تا که دهم. مامستا اگرم به این سر بسیارین که دهم وکو برینداره که زمار بو وسط یا کرد کو اسحاف دیرات یا 6 تا 7 کیلومتر جمع دیر بون. دم او بریندار بو بسیار دیجی کرد کو اکسیژن خود پشت هات نسحیل و سحیل جیت هات نوگو هستن بو دهو که اکسیژن دوان اسحافان دانه بود دوان امبولانسان دانه بود. بله. وی گازنده کرد کو اف آریش بوان بهنه چاره سر کردن یعنی جی هنده که پیت وین زور یت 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 پیوستن اوه کو بریندار دمیل اصحاب سیار بیت وسط دیار کرد کو اگر خود امبولانس سیار کرد نت هات گیردن وان بریندار وان برینا و ناف خینه دا حتی گهشته نخوشخانه. اكيد هكذا ويك دهان باش توصل افاكي ماسيه يعني شو بينافيت واضحه افاكي ماسيه در حق برينداري ده. بس يا متظن وك مو قلت السر مستوى مقري فوج دابين كرينا. جا اصلا مقري فوج لحظه وقت ابي كاك دهان قال كان دير بوشوي چونكي خوب منطقه برفرها جلك برفرها. اف مشكله ده بچه حل بتكاك يعني مستشفى ميداني حل بت. يعني اسعاف ممكن كي افهم المقري فوج اسعاف الفيري باش 2 كيلومتر ديرتر حادثه چيبو ما اسعاف نشد بشتهمي عرضه چونكي منطقه صحراويه منطقه گردن وفلانه وبيفانه بس وكي كاك دهان بيش تكر بي شكلي بت والله تخسيريه بهكر اسعاف 4 نفر كربنا تيك داو نگره دابن اكسجين دابن مفروض مسؤولي وي محوريان امر لواي وي منطقه راپورت خو بس كا موضوع تشي كا خلل الفوجيه لوايان اسعاف طوارئ كايت كيدم المفروض محاسبه بتكرن حقيقه في نقطه كاك دام يكر وكي وي قلت هو صابت. بله. بله پیوندی کاتید گلمه دایا کاک کمال فرما. باش. باشتر و خوشتر. تشکر خیراتنا میواناتین. بله. براستی برنامه که گرنگ و جه خدایا. بله. براستی وکی مدیتی هم شنوی بجین وکی مدیتی. بله. ما بریندار او تقینا زمان که توش بونو کتینت ناف دا. بله. ما چندین بریندار هبونو حتی ما گاندینا جه اسعافا. بله. اسعاف لویره کو یکسر برینا بریندار پیچیتن یان گره داتن یان او پشت پیزی بو بکتن راستی چه تشتی وصا نبو. بله. ما. Li wêrê dayikirina îsafa de ne qawîş hate girêdanê û ne destê birîndar girêda û ne serê tu wa girêdan. Heke birînê tu geleka wisa tu mezin bûn dîtina min heta gihandîne cihê ku pêdiye îsaf ewiliye bo bikin. Li wêrê gelek wisa nazîfê bû çêbûy û yê temam bûy. Kak Kemal te Kak Kemal te texsîrî nekir. Ez xwe li gel du birîndara kes tê de bûme. Li gel wan de biraderekî serê wî gelek xwîn tê de dibû. Min ez serê min gelekê bin min li ter dibîtin. Saet çemê serê wî hemayê tê de tavêt û kesekî negirêdaye. Şinîka heta me ne û dîsindê serê wî birîna wî ne girêdaye û serindê re qawîşê de ne girêdaye. Seyaret îsaf vê serê û wê Ew ê diyê çû yanî di hindeca bilind bû erdî diket. Ev ê birîndar e. Şinîka min heta tu wêrê de say deliya wa de heta min lifaf û tişt derîne wî serê wî girêdayî heger ew gihişt bo sihêle da min dîtin hetmen. Her wesa bila deregê dî jî destê wî Birîndar bû, yê şor bû, ne bilind kir bû ku xîna wî neydo bû girê det û destê wî lifafê bû girê det. Ew jî yanî hinde birînê wisa yê sivik nehûyê mirina wî kesî li dîtina min ew cihê afê de lazim e kesek gel de bîtin birînê di wan pêçî girê detin heta dihîta cihê mebest yanî îsaf ewliye de bîtin îsaf ewliye bû bikin wextê îsafê de bû ew tişte bikin wextê dînê îsafê de. Ca tişte hemî me dîtin yanî wekî dibêjin çavê dixwe û di nav cihê meydanî de ca dîtina min ev ewîdiya cihî ewîdiya tenduristî û wezareta pêşmerge jî evî tiştî yanî ferz ket ser wezareta tenduristî û li meydanî bêne kirin û halîkariya pêşmergeyê bête kirin. Belê. Belê zor spas bû te kak Kemal ku tu ji Duhokê li gel me de bûyî. Mamosta gel vêrem pisyar kin kengî dê nexweşxaneyên meydanî hêne danan. Kak Tedî, berî em çi ez destxweşî li kak Kemal dikim. Teman ev şeva ew birîndarî nayîn el gel bû min misteşfa tawarê min dît wextî nayîn ev behsa hemî bû min kirin. Û bilfi'l hosa bû jik ev halet e ev tnoke wî işaret beyn hemî bû min gotin. Mamosta em deyne paşî ser pisyarên kak Kemalî vel vêrê pisyar ew e di kengî zor ya giring e ku nexweşxaneyên meydanî hebin lê di kengî êne danan. Em carekayî di zivne Nuqta reîsî. Belê. Di hîngê ê nedanan wextê ew îmkaniyatê di pêtivî çunkî ev tişte bi îmkaniyata tê te kirin kay tevî. Ma te îmkaniyat ber destê te ne tu wê dibînî ratibê texîr dibin. Ratib tiştekî gelekî zirûrî ye ku bête dabînkirin çunkî meîşeta xelkî ya ser. Yê tê te texîr kirin, yê muwezif yê tê te te, yê pêşmergeyî yê tê te texîr kirin. Rast e vê dimayekî pêşmergeyî zîtir didet. Bes eve netîce çi ye? Netîce îmkaniyat nînin. Misteşfa meydanî îmkaniyat pê tiviye. Misteşfa eskerî tu bidaniye Erbîlê, Silêmanî îmkaniyat pê tiviye. Ez wê qenaetê me. Eger îmkaniyat bo Wezareta Pêşmergeyê mîzaniyek, mîzaniyeke taybet neyête dabînkirin, ev tişte nayêne kirin. Ev tişte zirûrî ne. Îden bi vê haletê wek wek ez dibînim ya pêtivî li ser Wezareta Pêşmergeyê madem îmkaniyat nînin daxwazê biket, daxwazê biket. Ji ev dewletê nuka hatîne di hilfî de ku harîkariya me bikin, daxwazê ji hindek dewleta bikin bila şolê wan bi îmkaniyatê tibbî, harîkariyê tibbî, misteşfayê meydanî bêne dabînkirin. Yanî êk ji daxwaza bila ne hemdî sileh bin, Bila mesaîl tibbî binî muteleq bi îsafatê eweliye. Belê mamosta wekî kak Kemalê jî amaje pê kirî û çend gazindek hebûne ku heta birîndar digihande îsaf eweliyan heta digihande nexweşxanê dibîtin birînên di wan zor bin ku çi pêtivî di van ambulansan de nebû. Eger tu bi kurtî bersiva kak Kemalî bidey kengî dê ya pêdivî di van ambulansa de eger nexweşxanên meydanê jî nebin ya pêdivî bo birîndara di van ambulansan de êne dabînkirin. Belkî ka Kemalî rast got wekî bêrmeke min şeride. El wêrê bû min şeve ew nisa ew birîndar hîna hîna tawarî ew min haletê wan dît û ka Kemalî ev tişt emîn gotine min û ez destxweşiyê li ka Kemalî dikem dewrekê baş hebû wê rojê ji heqîqet wî û hevalê digel wî hemiya. Ev tişte tabiî misteşfa tawarî bû bi qenaeta min çimkî ew ambulansê tatîne wêrê misteşfa tawarî bûn. Ez hez dikim vê gavê yanî hîvîdar im berê berê misteşfa tawarî agel vê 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 ewîdiya me hebetin vê bernameyê hebet îadet nezere di vî mewzûî de bikin çimkî îsafê tabiî wî bûn neyê pêşmergehî bûn. Min niyet pêşmergehî nedîtin rastî. Min hemî dîtin yê ew tabloa tenduristî pê ve bûn. Ji ez hîvî dikim belkî gul vê lîqa me bit belkî wekî dibêjin pêdaçûnekî ser vî mewzûî biketin. Belê Emîdê Yasayî Bijar Ubeyd Cêgirê Rêveberiya Riştekan zor spas bo te û dubare tu bi xêr hatî bo êvara Badînan. Gelek spas baş. Belê bîneran li virê jî em dihêne dûma ya xeleka xwe ya ev care hêviya me ew e ku me şevîtin ta radekî xizmeta hewayên berêz kiribîtin ta em û hîn û babetekê dî û xwedê arîkar û piştevanê me hemiya bîte bi xatira hewe.